labangso. Chodet pen aphi komat, koso arni lo aphi nangtum kecho? Keso paprang ke la osomar mokha si keso paprang he. Hukurbar arni kecho lo? Hukurbar anong ve hi chomati. Anong. Anke Honibar arni abang ke apok charkum ong pulo de. Apok charkum ong pulo neli lo de la ta ketha. Koso apor lo charkum? O charkum nip na la o la an apor lo neli kekhuri selang hete ne mati. Ada abang ko ma? Ada ko he. Arni abang ring apor he. So apok charkum ong pulo, neli abang pulo. Nangtum apok charkum ong pulo tangte, kene limu choi de no, limu choi no. Anke nangning abang thap ko meme ahok ahok. Neli limu pacholo he. Aning abang ring ti-er lo. De. Ne la nalong ke na thaya je atovar aveklo. Henon hospital kedo atum bangso kevan-iklo. Arni kangsam lang chingdam-iklo. Anke bahera damlo tangho. Anke tik aroi jora phang arum si ekdom akimu mukha te pa-er chak tangho. Parlok prap le he, mane amatsi ason ne koson ne chinidundedetlo, alup tang padora ne kopine amatsi hom achovan-ik detlo, cho-an rok rok lo he masi, lapu chebak krailo chati ning ason he. Bak krailo than than, anke muplong ason, asonsi chomis-ik senlo. Amat cho-ik detlo, Hukurbar arni cho-iklo, anke Honibar arni abang ke arni apok saideklo ti. Nangli ta chodun ma? Neli ta chodunlo, sitame neli abang ke thangthedetlo. Ta kecho ke chodunlo, neli abang ke asap o chodun chom mani ke angnim hak o chonang ne lake ho pu ma chodundedetlo. Ke hala to an abang ke nelitum ke hapu na hi cho mati ho, jang pharo na gorom bong pu masi he. Anke pu phakhor abang kecho abang ke neli ta la-an sikyar dundedetlo. Chinidundedetlo neli ta. Akimu ke hala la, hala salang roi pen jaho. Arlok na pe ni. La neli sopo dak vam abang lo. Amen. Vaisong pa ba, abang lo non le hospital pon-ik bom he. La abang lo. Atum si kevanlo, chori si lang chingdam ma. Theklonglok amat chovan det ho. La na lo sa. Neli ke lamthe ta. Non ke dam-ik lam lok man tinte. Non keso abang ke, non keso abang ke gong ta ke ne lo, ke ne ke malong lo, talong lo, ke ne khi lo bang athom non dam-ik jui lo mati. Arta mane neli kechinine, okorjang saide lo, okorjang risomar saide nanglitum pharphar lo risomar lo. Neli arta mane halaso. Kimu kecho besi chilo, nang photo. Ini tum chini lo. আৰু এতিয়া ফটোটো দেখা পাইছে, বস্তুটো দেখা পাইছে, এইটো যেনিবা কোনো নাখায় আৰু দেই, নহ'লে এইটো মই ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছোঁ, এই বস্তুটো চিনি পালেও নাখাব, নৰ্মেলি নাখাব। এইটো জেনুইন খাব নালাগে।